adap jeh hin, volunteer ho vang hi kitam hen lang le duty na tight behseh lou din, nop jong nop ding hin. Tua akilhom jeh hin duty tight mama jeng in. Ipi a jingkah pung 6 a kona jingkah pung 6 chan hi akipoh le. Yes. Ahahsa pum in, ipi a chu mi kingaicha mama jeng hi volunteer tua second batch ho ka atam thei pen hung leu kati. Hello, nilhah pha, ka nam mite ho. Tun lhah pha na ihoupi kit diu ahile, Tahchapa Minthang Kipgen, Tuikol area lang dinmun chomkhat ina ngaikhom diu ahin, itobang a gal akap uva, itobang dinmun a um u hitam ti chu, ana ngailhung kei din kitem uve o. Chule Minthang Kuki Official lang subscribe na bolpeh uvo. Hello, sir pa, nilhah pha. Nilhah pha. Kipa ume, kisei da ham? Kei jong ka kipa. Nang toh ka ga kihou nom na hi, idang jong ahipon, ka thilbol ho na mu ji diu ahin na. Ka mu. Na dei lou vang chu na ho thu ahi tapon, hijongle na ho a kona chen ham khat mipin ka ga ngai nom u chu idang jong ahipon. Amasapen in, kiphalam lou tah in, na min le na umna ho, tutuan na umna vang chu ka tipon na. Na min le, na min nei le, na hung kipatna kho hoilai ham ti pa chu asei lha o. Ka min Lhingkai chu le Nehminthang Kipgen hin na. Min, Facebook a chu Minthang Kuki tia ka koi, YouTube a chu Minthang Kuki tia ka koi hin. Changpikot langa kona ka hin na, O Sunglung, na het kha dem, O Sunglung ho ka hin. Tutua ka umna chu O Sunglung ahin. Ka jeng e. Kipa ume, achom lama na sei chu kipa um behseh in. Kahin sei nom chu idang jong ahipon, tuchung gal hung kipat na pat na hin, mi chouse, ti sei da ham, akihe kha lou jong kihe to na. Jeng e. Adih chan a chu, ina mu kha lou pa jong chu, kijan ge khompi, gal kikap khompi khat na hung um tan. Hijeh a nang hoilang area kona na hung kon ham ti pa chu he tauvin, nang hi gollhang khat nahin jal in, kana jah khel lou le, Bible sim khat jong na hi kit in na. Hiche hi, nangma testimony ti ham pa hi, athu a ilut masang in neo khat ichan na na bol a. Pathen a dinga ichan a na na toh ham ti pa hi, boi hung kipat masang a na dinmun ma neo khat ga sei o. Kipa ume. Chu sei thei dinga ka um jeh in na. Kei, 2000, ka ga hetchet tapon na. Ti kum a camp a ka pan hin, camp a ka pan hi, Bible sim lunglutna ka nei chu. Ka nei a hi, ka pa koma, ka pa cha dam lai hin na. Ka pa hi um talou hin, ka pa dam lai hi ka sei in tin le, a insunga mi upa jong kijah chu ama hin, ipi ti sei da, nang Bible na sim a le, na kun ei kithopi dem ati, kei hin ukon ka ni lah jiu hin na. Ukon ka ni lah jiu na ta chu, neh le chah ka ni kihol jiu hin. Ahile, hiche, Bible sim lunglutna ka nei a chu, ka pa hin ani nom lou hin, ani nom lou ti le na. Ipi a Bible ka sim ni chu da ahipon na. Insung hahsa kijah chu ama ani nom lou hin. Ahile chu chu a ka hung tao tao jeng ta chu. Bible sim theina dinga ka tao, ka tao ti le. Phat chom phat chu houbung in sponsor den ti phat uva. Hoina pa, ka pastor pa, tua, tu masang, date 3 a, athi pa chu lou, ama chun khanglai po lai hin na. Pastor, ex pastor pa hin. Na sim nom a le, houbung sponsor ka bol thei ati phat a chun kei jong, ka kep, ka thanop lheh vang chun, ka pa chun, ipi a, ka pa decision, pa, nu, pa, ka pa decision ka lah lou jeh chun, ipi a, lungthim op kaina khat aum in ahile, Sunday ni devotion a hi, ka pa, hoina an phone u ta chu, hoina an phone u le ka pa hin, in ka kikhen uva hi, min hichan geiya sponsor abol ding ahile, na thanop le kigong in anti phat na, kei jong hi, ka kipa val na, ka mitlhi long jeng hita. Ka mitlhi long doh leu hin ka kipa val a, chu phat na chu apet pet na chu maicham ka sem a. Ka pa, ka nu le ka pa hin, ka naote ho in koma chu kipa thu ka sei chu. Ahile ka sei jou a, ajing thai ni a hi ka kalson pai. Ka kalson a hi ipi ham gentheina hahsatna tamtah chu kitoh na hi nge. Insung hahsa kijeh chun, chu chu aning ka sei da leu hen na. Chu jou a hi kum 6 hi kan sim ahin. Kum 6 ka sim a hi, Bimin ei pao a ka jil hin na, Thadou pao a. Thadou Kuki pao a ka jil hin. Ahile, Bimin kan chei hi, tu kum, kum bul langa chu first semester kipan chat ahin. Kei a dinga chu admin pei pei de. Ahin, ahile, cha chun ka che thei tapon, gal hung kipat phat a chun. Gal hung kipat kit le, khulanga, tu chunga pastor pa, thi masa pen pa, houpu ti ding ama chu na. Keiho dinga ka u te, ahin, ka u te bana ka sopi ahi kit in. Ahung thi a chun, ama ma hi, ka lai na mong mong ka, nilhah a chu, keiho jong hi, hiche nia chu het soh kei diu hin, peace rally a kijao soh kei hin na. Ahile cha ka jao chu, kei jong ka kile, ka gilkel val a, bu ka ga neh got le noi langa, Changpikot, ipi tama, Neiliphai na, Neiliphai noi langa khu. Hiche langa khu, Meitei te hung tou ding ahi ti phat na chu, in jong ka gil a kil a kile, in jong ne man lou hela, ka kipat a, guphar khat ka kipoh a, ka kun suh le jeng ahi. Cha chu Paite ho jong, sopi ho jong, hung kit ahin na. DI a dimset a hung kitol suh, ahile kei jong ka tou suh kit. Ka tou suh kit na, amaho gari a ka tou a ka che suh chu. Lampi jong ka tin um tile, commando ho ti dam, Meitei commando ho hi, gari a hung pai kit u ta chu, bulletproof a hi. Bulletproof a hung u khu, lampi ka tin uva keiho jong hin, aning kai tai ka kithe jel uva. Ka kihoutohpi got u chu, khu na lut thei lou diu, na lut diu va jongle, iti ti, i kihoutoh diu ta, ka khut amaho khun. Gari bag an bol pai u na. A bulletproof chu tai, VC aman ngah uva, amaho chu alai a um kit u chu. Cha chu, ka um, tai, ka get tan uva, thingphung ka phuh u na. Thingphung hi cha ka phuh uva, phuh thei thei ka phuh uva, lampi ka get tan u chu. Ahile ka get tan uva, ka sei ma banga chu, a bulletproof tai kinga chu, VC among kinga tin. Amaho chu ka ga gu thim vet in tile, Nambom la ka cha ka ga gu vet u chu mi phe phe vet in. Ka ga gu thim vet uvin tile, meithal jong an kipoh u na. Automatic AK ham, commando jong hi, chat dia, chat lou dia ka sei thei pon. A form jong chu commando form ti kilou ahivang chu chat kit lou. Ahile, chuphat na chu, chomkhat jou va hi, Paite ho sopi hon i dalhah phat uva hi, tear gas in khet khum u pa chu, ka tou lai tou va hi. Tear gas in khet khum u khu, chapa kiging man lou hela ka than jeng u mi ka lhom le kikah uva. Tin lhah vang chu mi kilhom hin na. Theng theng a sei dan chu mi 30 jong kiphat lou mai thei. Ahivang amaho chu alom lom a hung kun jeng u. Abul a chu tear gas an khet u chu. Ei jong, akijao, ti ho tamo akijao ji vang a. Iti lom behseh a chu. Kithoh kha lou chu tear gas ho smoke ho chu. Ahile cha chu alom lom a an khet u le. Ka thi khel hen kei. Ka thi khel kiti le. Ka haina hu pa tan man di chan hin. Minute 1 i lut le. A tear gas an nam pa kihai thei lou. Kihai thei kit lou. Tua a thi pa Khaimang. Ti ho loi, amaho loi chu hin na. Amaho loi toh chun ka hiu hi a. Ama vang chu thengtah hangsan chu. Ama hangsan na jal a chun game khat kihangsan lou na. Ama chu pang dan a, kei loi ho chu. Keiho loi chu, khangthah jeh chu ka ga jam ji jiu le. Ama chun, in kou ji jiu. Ipi na bol ham, langa mi kichang a ka pan a, na jam mang keu an ti. Phat le chu kilung ha, kithang tom in jin. Ima ta meithal mo, meithal a pat phat uva chu kipang ngam lou hin na. Abul a chu, ipi a, mun khat, phailei khat um hin neo khat, chulai lah chu ka um u hin. Tear gas an kap kap jeng u. Chujou a chu, tui mun khat, tui khat um hin, bel khat a tui ka koi u hin. Chulai chu tui ka ga lah ji uva, ka mai ho ka kisop ji jiu. Ahile, Colgate ho ka nu u hin, phachom lou hin. Ahat phat na chu. Suhto tobang ka kap u hin na. Meithal le vang chu, ijat lam khat thi ve ta. Tuikol area ti tai bro, na umna chu? Tuikol area. Tuikol area hi in ijat kiti le, sorry, population mi ijat vel na hi ti vem, ahilou le kho ijat na chen khom u ham, ahilou le Meitei ten ijat vei attack hung bol khau ham ti pa hi, gal hung kipan a pat a tu chan a hi, neo khat na ga sei thei dem, chule mi ijat hinkho kichai ham. Date 4 ham, date 4 hilou le 5 khat pen pen chu hin na, attack hung na chu. Chulai chu hin, chuni chu hin ka ha thi nau chu mi li, Khaimang, Daniel, chutah le Dopkon a hin, ipi tama, Changpikot a khat hin na, ni, amaho li chu, athi masa pen hin na, chulang lhang a dinga chu. Aban a chun, chi date 3 ni lha chun, Meitei hon mi khat mi ni ham aman kit uvin na. Keihon gal a kona ka vet u. In an hal uva chu, eihon meithal kichoi lou a chu upai um talou. Hitia ka toi to to tho hin. Meithal a suhto tobang in kap phat uva chu, mi, iteng ma kisei le mi arsi in, i kal noi la hung meithal hung leng jeng na. Ichan, mi li, ka het kei lou, mi li ho. Alhang a chu sei ding a chu Tuikol area sei sei pon. Dopkon lang in lang hoi lang jong le, bon bon a mi gup, mi gup athi uve. Oh, kipa me a khuti le. In, nangho lhang lang Changpikot a kona nangho kho lang chan chu. Kho ijat mong mong nachen khom u ham, eimi kho ijat mong mong um ham, ichena Meitei kho toh, koi kho, Meitei kho toh kinai pen ham? Meitei toh kho toh kinai pen chu Dop, Tuikul area ga ti dinga chu Siden kho hin na. A Tuikul area tilou a chu Dopkon la, Lailam pat la kho, kimat mat ahi tauvin na. A Tuikul area mong mong chu tia le chun Siden toh khun akinai pen e. A kho ti le, nahon mi, esan te mi thi dinga naginmo am nang? Eima hoi ta kihe hin na. Date 5 nilhah chu tu dung vel hi hin na. Mi phabep khat, thal choi sese, mi phabep khat ache suh uvin. Chulha chu kei, chulam kala kache tan. Volunteer ho. Ache suh uvin. Keiho lhang mi ho na. Mi phabep khat che uvin tin cha chu aga kap u hin. Tua kasei, keiho kho mama khat, koute ho khat. Ama chun, kahet khel lou a le, ama seidan a vang chu. Mi get lang vang kathat e ti hin na ama chama na. Mi ni, akivang le mi ni chu akap li, achu jou a chu, magic van ho khu na. Magic van ho khun kitol kit u hin. Cha vang chu ahile, akap uvin tin le, a gari chu sunga chu mi dimset tou hin, akap uvin tin le, gari chu khatvei o man in, mi jat vang sunga chu mi kisukha dem, kisukha lou dem vang kahe pon. Chang chu kaga sei thei. Eiho that dinga hung hiu chu na amaho chu. Eiho that dinga hung nilhah u, hung niu chu le sun vel ahi tan. Tua, Kholenphai langa khu commando gari ahung lhung u hin na. Hicha vang chu police, eiho police ho toh kikap to hi chu la chu. Eiho, hicha vang chu le eiho bulu ding mong mong ahung u hi. Kipa me, ale tu chana hi training chai hi alhanga chu mi na tam tho ta vam? Tuikul area ding ang. Tuikul, Pathen lungset in keiho area khu tu second batch sang kajao kit uvin na. Ngai nge. Third batch, first batch a khu le mi 18 lang kahi uvin na. Second batch sang mi khat kajao uvin. Kipa me bro, nangho area hi tu dinmun a hi ipi hi danger pen am kiti le? Keiho area, Tuikul area dinga vang hi danger pen hi, bia volunteer um nailou hin na tu chana hi. Houson jong kiphinna nei, houson jong KIC koma che uva gatao hin. Ahivang chu mi chu front line langa ti dam, lang chu front line hi tho tho uvin na. Ahivang a chu chulang hi mi Kholing tah lang ahilou le Chingphei lang ti uva mi kilhing jep nailou hi a chu. Volunteer vang um pon ahile duty hi kapu uvin. Langkhat a kei dinga chun a serious behseh a bui ding vang chu kaginchat pon na. Um kham kham phat cha na pan u na, tah chapa tia. Tua hi um kham kham hi tang lou hela, nidan khat jeng chang tang lou hela hi duty kakilhah u hi. Kipa me, adih mama jeng e. Ipi hile, na hahsatna pen u hi ipi ham tu dinmun a nangho area langa na kivat ho ahilou le, neh le chah phanam, ahilou le medical lang pang hoinam. Chule, na poimo u ipi ham ti pa hi kihelou ahin na. Keiho area la dinga chu tutua kapoimo pen u chu volunteer kangaicha uvin na. Kaga sei nom chu volunteer hi kangaicha mama jeng uvin. Keiho jong hi adih chan a hi, kalhang uva katou nom u hin na. Henge lhang chu, lhang dang sanga chu ipi sei da, setna ahipon, ngai khatna chu ahipon na. Mi hi aki umlou jeh hin, volunteer umlou jeh hin, kapohna uvin volunteer hi um thei lang le, keiho dinga hi, chuchu kangaichat pi pen u hi. Kipa me, ajeh chu mi nau lunggel a chu tua um nang chu na kisun tho u hijongle, mi ahung be thei lou vang chu phan te ti chu na. Okay. Section ni, section thum tobang hung be le na. Henge, henge. Chuchu kadei u. Ale, him le thal lang nong ha sei da hitin, ipi le Pathen in kum thah ngai musah dede tauvin na. Chapang cha jongle chun pachat nom lheh jengin na panlah na ho hi Bible sim khat na hi a, hitobanga aban continue talouva lungchang nat jeh a gam le nam a dinga hitia hi volunteer a kipe na hitan na. Kahin hethem mama jengin, ipi le, tu dinmun a hi ahung boi thei dinga namu am nangho lhang lam chu? Khatvei vai le chun kiging mo tho ji hin, in langa hon in phone ji phat le gicha tho ji u hin na. Ahivanga chu, ipi ti sei dia, aboi a le chun spy jong um tho hin na, Indian Army ho. Satlai toh, tu dinmun hoi jo nom jo am duty bol? Adap ji hin, volunteer ho vang hi kitam hen lang hile duty na tight behseh lou din, nop jong nop ji hin, tua akilhom ji hin, duty tight mama jengin. Ipi a, Jingkah pung 6 ma kona, jingkah pung 6 chan hi akipoh le. Yes. Ahahsa pum, tia chu mi kingaicha mama jeng hi, volunteer tua second batch song ka, atam thei pen hung leu kati. Mi tamtah um ding chu nadeisah pen u chu na, tu dinmun a ha. Ale. Kadeisah pen na. Mun tina hoilai ta jongle Kukite chenna jouse a volunteer ho naloi nagol ho koma naga seinom ipi um am? Mun tina volunteer kachan khompi ho, loi le pai ho, frontline a um ho hi, katilkhou nomna khat chu. Dam hen lang, sa hen lang, ahilou le, neh le chah hah hen lang, kigenthei jongle. Ipi a gam le nam a dinga kipedoh hitauvin na. Hijeh chun i um umna uva, tah chapa lungchang kem puma, kha pet puma, pan ilah diu ahi ti chu, gasei, mi ijat in seiseu hen lang ahilou le, mi ijat in volunteer ho angol chacha hin, ahi khachi chacha hin ti jongle, gam le nam a dinga pang hijeh uva chun hangsan tah a, ban thal jeh puma ipan diu ahi ti chu kaga seidoh nom e. Kipa me, naloi ho ang kipa diu katahsan in, nami tilkhouna chu gil mama jengin. Tuchung gal a hi napohnat pen hi neokhat mipi het a naga sei thei dem? Kapohnat pen chu, atamin na theng theng a sei dingin. Ipi ham, nunao chapang ho, anem pen a gasei ding, thivui nia tehsepi imu soh kei diu hin na. Akap nu jong chu tale, a-inkote ho kavetna chun, ka um, ipi ham, pasal hi vang chun lungchang nai na. Hichu phu kilah lou le, koi phu kila na ham ti chu ipi ham, kha kipen a, kisei jeng hin na. WhatsApp ma jong ka status a kajah jah kasei jeng hin. Hichu phu kalah lou a le, koi phu kalah ta ding ham kadam sunga tia hi kani kihahsel leu hin na. Chutale, adang dang jong ipi ham, Florence le khat chu ipi ta. Amani ho chu kaga mu teng, ahilou le adang dang jong tamtah um in, amin cheh jong kapha thei pon na. Kapohna hi, Meitei esan ten eibolna ho vang hi, thengtah sei dingin, pasal khat hina jal a chun, in jong, henge, melse tah chun kibol hih jongle, kapohna mama jengin, amaho jong khat beh ni beh katha takai, kahinkho jong bei ponte kati ngap cha leu jeng. Kipa me, nalunglet tah nakihedoh a. Ipi le, hitabanga chu lunggel nanei cheh u hin, tu chunga tah chapa volunteer jouse na, koima lungneo um pon, kipapi nom behseh jeng uvin. Ipi le, Pathen in kum thah eimusah unte ti pa hi kinepna u hin, kum thah jongle, ichan dinmun ihi diu kisei thei pon na. Lunglen tah a, thanom tah a neh le chah twimo hen nang von le chen lhasam jongle, nangho nampi vengbit nei uvin na bai. Nalungneo lou diu kahin ti me, keima tah in jong kabol thei sun, imacha um pon, nikhat le vang nangho dia ipi a kahung pan thei dem ti pa kei jong kakigot jing ahin na. Pathen umpi jing ahin, nang hichan chu hisah tata o. Seibe nom ipi nanei jeng em? Seibe nom tile chun, kakipah in imacha kihi jongle nangin, sir pa ti mai in kating na. Nangin hichan geiya, ipi a, kei kihoi pon, loi le pai, chutah le dang dang ho jong. Amun tah in ga kimu thei, ga kisuto thei jongle, han hita phone a kona iga kihou uva. Ahilou le, ipan lah dan ho iga kihet uva le, nampi natong mama nahi thou in na, kahin pahcha mama jing kei jong. Napan lah dan ho, thengtah sei ding a chun, demna jong, eimite chu hesoh kei uvin na. Demna jong tamtah um ding ahin, ahilou le, akhati, khuti kitina jong tamtah um ahin, hiche vang, hiche chu lungneo pi le la, eiho hi kitosot te louvin, koi pam kati le, kitosot te uvin. Hia chu, tua sir pa channel ho, channel hi, ei kei channel, ama kiu kati pon, loi le pai, adang dang YouTuber ho hin, adang dang ho jong, tosot jing u tin, eiho ni kitosot lou uva le, kol le vai in koi ham eitosot pi diu na. Hichu, kanam mite hon, ipan thei sun uva chu ipan uva, sum le pai pang thei in pan uva, le thal jong a pan thei in pan uva, media pang thei in pan u hi, eiho dinga, ipi ham, ilolhin nau ahin na. Hichu kaga seidoh nom tin, thusei them vang chu kei pon, kasei khel um le kingaidam ute. Kipa um behseh jeng e, hichea nahin tilkhou chu kakipa behseh, damsel tauve o bai, ipi le jana sangpen kahin pe uve. Chang kan bol e.